Mack Titan. 10 ton chromu i stali. Silnik o mocy 605 koni mechanicznych i możliwość holowania naczep o wadze do 200 ton. Wielkie ciągniki siodłowe powstają w zakładach firmy Mack w Macungie w stanie Pensylwania. Montaż jednego egzemplarza trwa niespełna 3 dni, jeśli wszystko idzie zgodnie z planem. Konserwacja? Mamy kłopoty z elektryką. Grafik produkcyjny jest poszerzany o nowe zamówienia. Musimy się śpieszyć, by zrealizować plan. Budowa najbardziej wytrzymałych ciągników siodłowych świata będzie sprawdzianem możliwości tego zakładu. Mega fabryki. Ciężarówka Mack. 7 rano. Produkcja ruszyła już pełną parą. Powierzchnia zakładu wynosi 93 000 m². Około 1000 pracowników obsługuje linie produkcyjne i urządzenia. Liczne linie produkcyjne. Fabryka funkcjonuje dzięki ciężkiej pracy obficie zroszonej potem. Prawie cały montaż ciężarówek jest wykonywany ręcznie. Za produkcję odpowiada dyrektor John Tosh. Codziennie śledzimy plan zamówień i upewniamy się, czy na linię produkcyjną trafia wymagana liczba egzemplarzy. Musimy też odpowiednio zaplanować dostawę części. Obchodzę linię kilka razy każdego dnia. Sprawdzam jakość produktów i rozmawiam z kierownikami. Staram się zrozumieć ich potrzeby i dowiedzieć się, czy uda nam się osiągnąć cel. Wszystkie ciężarówki powstają w tej montowni. Od wielozadaniowego modelu Granite po szosowy model Pinnacle. Ale dzisiaj pracownicy realizują specjalne zamówienie. Wygląda groźnie. Ciężarówka powinna być właśnie taka. Oto Titan, nowy okręt flagowy marki Mack. 10-tonowy potwór zaprojektowany do realizacji najtrudniejszych zadań. Pracuje w kurzu i upale, w kopalniach i na śliskich leśnych drogach w północno-zachodniej Ameryce. Ta ciężarówka sprawdza się nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Montaż zaczyna się od podwozia. Dyrektor Brian Hawk odbiera podwozia w hali załadunkowej. Przez 6,5 godziny będzie doglądał produkcji samochodów. Montaż odbywa się na 2 liniach. Na jednej powstaje podwozie, a na drugiej szoferka. Po ukończeniu 60% montażu oba elementy są łączone i resztę drogi przebywają już razem. Zaczynamy produkcję modelu Titan. Podwozia są rozładowywane. Rozstaw osi wynosi 693 cm. Zainstalujemy silnik o mocy 605 koni mechanicznych. Rama waży od 3600 do 4500 kg. To ona sprawia, że siła pociągowa samochodu jest tak duża. Standardowe podwozie można wzmocnić. Wykonujemy podwozia jednoliniowe z 2 wzdłużnicami po obu stronach lub 3-liniowe, w których dodajemy jeszcze 2 wzdłużnice po środku. Suwnica podnosi podwozie i układa je na wózkach. Element ląduje na taśmie produkcyjnej i rozpoczyna się montaż. Po drugiej stronie fabryki odbierane są szoferki.
Zdejmujemy szoferki z przyczepy i układamy je na specjalnych wózkach. Szoferka w stanie surowym waży maksymalnie 227 kg. Po ukończeniu montażu może być nawet 3 razy cięższa. Każda otrzymuje własne kółka, aby można było ją przemieszczać po fabryce o powierzchni 20 boisk piłkarskich. Do fabryki dostarczane są szoferki pomalowane lakierem podkładowym, ale trzeba im jeszcze dodać wytrzymałą warstwę zewnętrzną. Pracownicy lakierni myją je i przygotowują do malowania. Na tym etapie klient może sam dokonać wyboru. W wielu fabrykach ten etap produkcji jest zautomatyzowany, ale tutaj szoferki są malowane ręcznie. Jestem lakiernikiem od blisko 20 lat. Do tego trzeba mieć dryg. Niedługo pomalujemy jedną z szoferek na kolor wybrany przez klienta. Właśnie zdejmuję lakier z mieszalnika. Chodź, zabieramy puszkę do skarbca. Najbardziej popularne kolory, jak biel lub czerwień, są już załadowane do wielkich bębnów. Rzadziej używane lakiery są składowane w paintboxie, czyli pomieszczeniu, które pracownicy nazywają skarbcem. Lakier ustawiamy pod mieszadłem. Wystarczy wcisnąć ten guzik, a urządzenie będzie cały czas mieszało farbę. W zależności od zamówienia technicy mogą uzbroić system w kilka kolorów. Komputer umożliwia obserwację wszystkich szoferek i dostarczenie właściwego koloru w odpowiednim momencie. To jest mózg całej operacji. Ustawiamy godzinę, a na dole mamy wyświetlone kolory lakieru. Czerwony, biały, brązowy, bezbarwny. Lakierowanie zaczyna się od przygotowania powierzchni. Dean Turner sprawdza, czy szoferki są czyste. To ostatni przystanek przed lakierowaniem. Usuwamy wszystkie zanieczyszczenia i osady, które zabrudziły szoferkę w trakcie transportu. Tak wygląda największa z naszych ciężarówek. McTitan. Szoferka wjeżdża do boksu i zaczyna się malowanie. To wspaniały samochód. Na szosie zwraca na siebie uwagę. Trzeba pokryć lakierem sporą powierzchnię. Lakiernicy muszą się śpieszyć. Mamy 6 minut i 15 sekund na pomalowanie całej szoferki. Zostały jeszcze 4 minuty i 40 sekund. Za chwilę szoferka trafi do pieca na suszenie, a po 35 minutach obejrzy ją kontroler jakości. Większość szoferek maluje się na jeden kolor, ale jeśli klient zażyczy sobie dodatkowych szczegółów, do akcji wkracza doświadczony weteran. Nazywają mnie paskarzem, bo to właśnie ja nakładam paski na karoserię. Nie maluję ich, ale naklejam szablony. Duff Schweitzer pracuje tu już 10 lat. Jego dzieła widać na karoseriach ciężarówek w całych Stanach. Wykonywałem projekty trzykolorowe: różowo-fioletowo-granatowy albo miedziano-pomarańczowo-brązowy. Zdarzają się też całkiem zwariowane połączenia kolorów. Klient nasz pan. Zadanie wymaga precyzji i artyzmu, ale dla Duffa jest to po prostu kolejne zlecenie. Nie uważam siebie za artystę. Potrafię tylko namalować prostą linię. To nic skomplikowanego. Szoferki suszą się przez 40 minut. Następnie trafiają do Kathleen Christman. Jest jednym z inspektorów jakości lakieru i nic nie umknie jej uwadze. Uważnie oglądam podstawę drzwi, bo często dostają się tam paprochy. Sprawdzam też górną i boczną krawędź. Nie mogę przeoczyć żadnego zacieku ani ubytku. Zatwierdzone szoferki muszą spełniać standardy narzucane przez firmę i panią inspektor.
Ten egzemplarz odrzucam. Na zderzaku jest dużo zanieczyszczeń. To niedopuszczalne. Trzeba będzie powtórzyć malowanie. Odrzucony element jeszcze raz zostanie poddany całemu procesowi. Na stanowisku kontroli jakości pojawia się szoferka modelu Titan. Sprawdzam tył, dach i otwory okienne. Kathleen wie, jak wykryć wady lakieru. Warstwa podkładowa jest czarna, dlatego jeśli warstwa białego lakieru jest zbyt cienka, pojawia się kolor niebieski. Za kilka godzin szoferka powinna zostać zamontowana na swoim podwoziu. Jeśli zostanie odrzucona, może nie udać się zrealizować zamówienia na czas. Tym razem lakiernicy spisali się na medal. Wszystko wygląda dobrze. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Szoferka do modelu Titan dostaje zielone światło i wyrusza w podróż po fabryce o powierzchni 20 boisk piłkarskich. Większość miejsca zajmują 3 linie montażowe. 2 produkują podwozia, a 1 szoferki. Są też linie, na których przygotowuje się silniki, opony i kabiny sypialne. Powstają tu najbardziej luksusowe pokoje na kółkach. How you doing, okay? Leonard Harris czuwa nad produkcją kabin sypialnych dla ciężarówek przeznaczonych do jazdy na długich trasach. Klient może zamówić wszystko, czego chce. Wybiera rodzaj nagłośnienia. Możemy dodać dodatkowy głośnik do basów i wzmacniacz albo zamontować zwykłe radio. Ten panel reguluje pracę klimatyzacji. Niektórzy kierowcy spędzają w trasie 150 dni w roku. Muszą się czuć w ciężarówce jak w domu. Tutaj mamy lodówkę, szafę, materac i szafki. Podobnie jak inne elementy ciężarówki, kabina sypialna może być wykończona zgodnie z życzeniami klienta. Dotyczy to wszystkiego, od elementów wykończeniowych po zestaw stereo. Leonard chce, by kierowcy dobrze się czuli w jego kabinach. Dostosowujemy nasze ciężarówki do indywidualnych wymogów. Po ukończeniu kabiny sypialnej trzeba ją połączyć z szoferką. Powierzchnia tej kabiny wynosi ponad 9 metrów kwadratowych. Po drugiej stronie zakładu szoferka modelu Titan trafia na linię produkcyjną. Zostanie tu przez około 6 godzin. W tym czasie pracownicy montują ponad 1000 różnych części. Dale Cressley jest technikiem magazynowym. Do niego należy dostarczanie odpowiednich części do montażu. Zaopatruje lakiernię i linię produkcyjną szoferek. Dowożę wszystko, co jest potrzebne. Ten system dowozu części wydaje się prymitywny, ale się sprawdza. Pod sufitem są podwieszone flagi. Pracownicy wystawiają je, a ja podjeżdżam do nich i dowiaduję się, czego potrzebują. Po opuszczeniu flagi Dale rozpoczyna wyścig z czasem. Obsługa linii montuje ciężarówki, ale to technicy magazynowi utrzymują fabrykę w ruchu. Jeśli nie dostarczy jakiejś części na czas, cała linia zostanie zatrzymana. To stresująca i trudna praca. Na sąsiedniej linii produkcyjnej podwozi rama modelu Titan zostaje wyposażona w układ pneumatyczny. Zestaw zbiorników i przewodów kontroluje wiele ważnych funkcji samochodu.
Tak wyglądają przewody pneumatycznego układu hamulcowego. W samochodach osobowych hamulce są hydrauliczne, ale ciężarówka zatrzymuje się dzięki układowi pneumatycznemu, który kontroluje również pracę wielu innych elementów. Reguluje ustawienie fotela i zapewnia działanie klaksonu. Układ pneumatyczny kontroluje również pracę zawieszenia. W kluczowych punktach podwozia umieszczono 2 zestawy poduszek powietrznych, które tłumią drgania podczas holowania i jazdy. Jeśli kierowca przyjmuje ciężki ładunek, może za pomocą jednego przycisku odpowiednio ustawić wysokość zawieszenia. Podczas montażu takiego samochodu wszystko musi się odbywać zgodnie z planem. Jeśli brakuje jakiejś części albo montaż zostaje opóźniony, cała linia zatrzymuje się. Nad skomplikowaną konstrukcją, jaką jest Titan, czuwa mechanik. Musiałem zamienić kable. Czerwony ma odpowiednią długość, ale czarny jest za krótki. Mike Weaver jest tajną bronią zakładu. Ten doskonały mechanik zna model Titan jak własną kieszeń. Because we have enough of that positive cable there. How much will the black reach out there? Ludzie tacy jak Mike znają się dosłownie na wszystkim w swojej branży. Wiedzą, jak skonstruować ciężarówkę. Czujemy się znacznie pewniej, kiedy pomaga nam ktoś taki. Mike dopilnuje montażu podwozia, a Brian wraca, by sprawdzić postęp prac przy szoferce, która właśnie zostaje ustawiona na statywie. Za chwilę zacznie błyszczeć. Otrzymuje rząd diodowych lamp obrysowych i 2 zestawy wielkich pneumatycznych klaksonów. Na drodze każdy usłyszy i zobaczy tego łobuziaka. Zakład montażowy firmy Mactrax jest jak armia. Trzeba go cały czas zaopatrywać. Nie można dopuścić do opóźnień. Oli zasiada dziś w sądzie jako sędzia przysięgły i nie przyjdzie do pracy. Poszli na jej miejsce Johna. Na niektórych stanowiskach przy linii pracownik ma niespełna 6 minut na wykonanie zadania. Ludzie muszą się uwijać, by niczego nie przeoczyć. John i Kevin muszą odpowiednio rozstawić pracowników. Dzisiaj sobie poradzimy. Zawsze mogą się spodziewać kolejnych trudności. Suwnice nie działają. Kogo wezwałeś? Jadą już? Suwnica ustawiająca szoferki na linii jest uszkodzona. Praca rozpocznie się za parę minut. Maszynę szybko trzeba naprawić. Nie można sobie pozwolić na wstrzymanie pracy, bo plan produkcji jest bardzo napięty. Rano okazało się, że przełącznik nie działa. Ta kabina sypialna musi być połączona z odpowiednią szoferką i podwoziem. Trzeba ją wykonać na czas. Wzywam elektryka Thomasa. Mamy kłopot z suwnicą. Możesz przyjść i nam pomóc? Każde zatrzymanie produkcji oznacza straty dla zakładu. Thomas Wright należy do zespołu mechaników, którzy naprawiają wszelkie usterki. Zdajemy sobie sprawę z zagrożeń, ale zawsze staramy się jak najszybciej naprawiać wszelkie awarie. Dzisiaj Thomas dokonuje prostej naprawy. Lokalizuje usterkę i usuwa ją w ciągu kilku minut. Najpierw zawsze sprawdzam linię elektryczną. Była w porządku, więc wymieniłem bezpiecznik i ponownie uruchomiłem system. Suwnica działa i można wznowić produkcję. Po drugiej stronie zakładu szoferka Titana za chwilę otrzyma deskę rozdzielczą. Ta plątanina kabli i obwodów jest mózgiem samochodu.
Za pośrednictwem tych układów możemy zaprogramować całą ciężarówkę. Wystarczy podłączyć komputer. Programujemy silnik, układ ABS, nawet radio. Dzisiaj deskę przygotowuje Mark Connors. Należy do zespołu wszechstronnych pracowników, którzy mogą obsługiwać prawie wszystkie stanowiska przy linii. Wykonywałem tutaj wszystkie zadania. Chyba nikt inny nie mógłby tego o sobie powiedzieć. I jeśli kogoś nie ma w pracy, zajmuje jego miejsce i wykonuje jego robotę. Doświadczenie sprawia, że Mike może spojrzeć na konstruowany produkt z innej perspektywy. To niesamowite, że z tysięcy małych części powstaje poruszający się samochód. Najfajniejsze jest to, że kiedy pracuje się na końcu linii, można się przejechać ciężarówką. Uwielbiam to. Titan ma silnik o mocy 605 koni mechanicznych. Potęga! Odpowiednio przygotowana deska rozdzielcza zostaje umieszczona w szoferce. Czas przeznaczony na każde zadanie jest odmierzony co do sekundy. Nie każdy wytrwałby w takiej pracy. Potrzebujemy szybkich i sprawnych osób. 62-letnia Debbie Miller jest pełna energii. Nic jej nie powstrzyma. Montowałam już baki i przewody układu pneumatycznego. Wlewałam olej smarowy do skrzyń biegów. Wykonywałam wiele zadań. Niełatwo dotrzymać jej kroku. Jak widać, przy tej linii produkcyjnej szybkość jest ważniejsza od siły. Ten egzemplarz jest gotowy. Teraz wszystko zacznie się od nowa. W zakładach firmy Mackens linia produkcyjna nie jest zautomatyzowana, a wynika to z przeznaczenia produkowanych tutaj pojazdów. Każdy konstruowany tutaj samochód jest wyjątkowy. Właśnie dlatego pełna automatyzacja fabryki jest niemożliwa. Pracownicy są dumni z tego, że wszystkie Maki sprzedawane w Ameryce Północnej są produkowane w USA. Jesteśmy dumni z tych samochodów. Są produkowane ręcznie zgodnie z życzeniami klientów. Niewielu producentów z tej branży może o sobie powiedzieć to samo. Uważamy, że możemy produkować samochody w USA i nadal być konkurencyjni. Aby osiągnąć ten cel, musimy być bardziej pracowici i sprytniejsi od konkurencji, która szuka miejsc, gdzie koszty produkcji są niższe. Obsługa linii montażowej szoferek rzeczywiście jest trudna. Pracownicy właśnie montują lusterka Titana. Z przodu rozpoczyna się montaż reflektorów. Większość pracy wykonuje się ręcznie, ale przy niektórych zadaniach trzeba sobie pomóc. Mechaniczni asystenci pomagają w podnoszeniu ciężkich elementów. Dzięki nim można zamontować ciężką szybę przednią szybko i wydajnie. Pracownicy osadzają uszczelkę w ramię, usuwając sznurek umieszczony w gumie. Jeszcze kilka ostrożnych uderzeń i szyba gotowa. Po obu stronach szoferki umieszcza się dwa duże chromowane filtry. To one wyróżniają Titana na tle innych ciężarówek marki Mack, ale pełnią funkcję nie tylko dekoracyjną. To tędy przede wszystkim pobierane jest powietrze. Szoferka jest już prawie ukończona. Po drugiej stronie zakładu podwozie przechodzi podobne przeobrażenie. Jeszcze tylko lakierowanie i Titan jest gotowy do montażu układu wydechowego. Następnie podwozie otrzyma najważniejszy element – serce bestii – silnik. Tak wygląda silnik MP10 o pojemności 16 litrów. To największa jednostka napędowa w historii marki Mack. Rzędowy 6-cylindrowy potwór generuje moc 605 koni mechanicznych. To on daje ciężarówce tak wielką siłę pociągową. W fabryce w Macungie większość zadań wykonuje się ręcznie, ale zakład w Hagerstown wygląda całkiem inaczej.
Większość skomplikowanych zadań podczas montażu silników wykonują maszyny. Właśnie tutaj powstają główne elementy silnika. Wielkie tokarki tworzą wały rozrządcze z jednolitych bloków stali. Głównym elementem jest żeliwny blok silnika. Przy linii produkcyjnej największe części są montowane ręcznie. Następnie blok udaje się na przejażdżkę labiryntem przenośników. Mija wiele automatycznych stanowisk montażowych. Istotne elementy są instalowane z precyzją nieosiągalną dla człowieka. Podczas budowy silnika, jednego z najpotężniejszych samochodów ciężarowych, precyzja ma kluczowe znaczenie. Następnie silnik jest układany na automatycznie sterowanym pojeździe. Roboty przewożą jednostki napędowe do kilku stanowisk montażowych obsługiwanych ręcznie. Pojazdy poruszają się nad kablami wbudowanymi w podłogę fabryki. Każdy silnik trafia na odpowiednie stanowisko z dokładnością co do sekundy. Na miejscu robot może podnosić i obracać blok silnika, ułatwiając instalację nowych elementów. W ciągu kilku godzin cała armia techników buduje i testuje silniki. Większość z tych ludzi pracuje dla firmy Mack Trucks od wielu lat. Wiele zatrudnionych tutaj osób jest związanych z firmą nie tylko poprzez pracę. Mój ojciec został tu zatrudniony w 1962 roku. Później dołączyli do niego jego trzej bracia. Przez jakiś czas pracowali tu razem. Darin Eichelberger instaluje osłony napędu rozrządu silników. Pracuje dla firmy Mack Trucks od 12 lat, ale jest z nią związany od dziecka. Kiedy byłem mały, tata na widok ciężarówek zawsze mówił, że to on je robił. A potem pokazywaliśmy kierowcom, żeby zatrąbili. Cała rodzina jest dumna ze swojej pracy i z firmy. Ta duma towarzyszy ojcu Darina nawet na emeryturze. A jego stryj zabrał ją do grobu. Brat mojego taty, Clark, zginął w wypadku samochodowym w 1990. Jego żona kazała wyryć na nagrobku znak firmowy Mack Trucks. Chciała wszystkim pokazać, że stryj był dumny z tego, gdzie pracował. Po zainstalowaniu osłony napędu rozrządu, silnik trafia na kilka ręcznie obsługiwanych stanowisk. Po zakończeniu pracy zostaje podniesiony i przesłany do lakierni. Po pomalowaniu czerwonym lakierem jednostki napędowe są wysyłane do fabryki w Macungie, ale najpierw wybrane egzemplarze są testowane w nowoczesnym laboratorium. Rozpoczynamy test. Mamy już zasilanie. Silnik za chwilę zostanie uruchomiony. W laboratorium inżynierowie dają silnikom popalić. Jednostki napędowe pracują na wysokich obrotach, w temperaturach, na które rzadko bywają narażone. Sprawdzamy granice wytrzymałości naszych produktów. Silniki muszą spełnić oczekiwania naszych klientów. W ciągu dnia pracownicy laboratorium i fabryki ciężko pracują, a po godzinach niektórzy z nich spotykają się, by oddać się swojej pasji. Mechanik Craig Morris i inżynier John Gibble tworzą dziwną parę, ale ten duet potrafi maksymalnie wykorzystać potencjał pojazdu. Wynajęliśmy miejscowy tor do wyścigów dragsterów. Chcieliśmy wystąpić na nim w ciężarówce Macka, ale nie mógł to być samochód seryjny. Z roku na rok ciągle coś ulepszaliśmy i tak wygląda efekt naszej pracy.
Wiedza techniczna inżyniera i umiejętności mechanika pozwoliły stworzyć wspaniałego dragstera. Zwykle pracujemy nad zmniejszeniem zużycia paliwa, ale dziś postaramy się zwiększyć moc silnika. Craig i John przygotowują się do ważnego wyścigu. Ciężko pracują, by wycisnąć z pojazdu jak najwięcej mocy. Najnowszym udoskonaleniem będzie wymiana podwójnych tylnych opon na pojedyncze, szerokie gumy. Obniży to masę pojazdu i zwiększy przyspieszenie na starcie. Pozostaje jedynie uruchomić silnik i zaliczyć jazdę próbną. Aby poprawić osiągi maszyny, usunięto wszystkie systemy kontroli emisji spalin. Samochód jest szybki, ale nie ekologiczny. Nie może się poruszać po drogach. John i Craig sprawdzają swoją maszynę na asfalcie na terenie fabryki. Wspaniała jazda próbna. Wkrótce samochód będzie musiał się sprawdzić na torze wyścigowym. Wszystko działa idealnie. Jesteśmy gotowi. Pora podymić. Silniki zmontowane w Hagerstown przyjeżdżają do fabryki w Mackenzie. Są stawiane na początku linii przygotowującej je do montażu w samochodach. Pracownicy instalują ostatnie części i dokonują końcowych przeglądów. Gotowe jednostki napędowe są przenoszone na stanowiska montażu. Silnik MP10 dla Titana zostaje podniesiony i umieszczony na stanowisku. Instalacja silnika to bardzo wymagające precyzji zajęcie. Pracownicy rękami odsuwają kable i przewody, a nad ich głowami unosi się silnik o wadze 1300 kg. Przy takich manewrach liczy się zgranie w czasie i zaufanie. Wprowadzenie silnika do komory to dopiero początek pracy. Opuściliśmy silnik, a teraz go instalujemy. Podłączamy przewody paliwowe i chłodnicze. Dodajemy kontrolę przepustnicy. Po zakończeniu pracy samochód trafi na następne stanowisko. Instalacja silnika już prawie ukończona. Trzeba jeszcze tylko zamontować ogromne zbiorniki paliwa. Każdy z nich ma pojemność 443 litrów. Za jedno tankowanie można zapłacić nawet ponad $1000. Zanim samochód trafi na kolejne stanowisko, Mike i Brian dokonują ostatniego przeglądu. Zauważają wadę, która później mogłaby sprawiać kłopoty. Podczas inspekcji zauważyliśmy, że filtr płynu chłodniczego jest uszkodzony. Zdaje się, że został zbyt mocno dokręcony. Załoga wymienia filtr i kończy podłączanie silnika. Obok szoferka Titana schodzi z taśmy zgodnie z planem. Zostaje podniesiona i przesunięta nad linię produkcyjną podwozia. Pora połączyć oba elementy. Od razu widać, że ta ciężarówka różni się od pozostałych kształtem. Titan jest to około 20 cm wyższy od zwykłych ciężarówek. Przyczyną jest wielkość silnika. Kiedy pierwszy raz jechałem tą maszyną po szosie, zatrzymałem się obok innego tira. Wznosiłem się nad nim jak góra. Kolej na maskę. Ale przed instalacją trzeba jej dodać specjalny element. Jestem dumny z tego, że mogę montować bulldogi na maskach. To nasz znak firmowy. Maki są twarde jak bulldogi. Historia tego symbolu sięga I wojny światowej.
Brytyjscy żołnierze nazwali ciężarówki firmy Mack Trucks bulldogami. Nazwa odnosiła się do wytrzymałości pojazdów. Ponadto ich maski przypominały spłaszczone pyski bulldogów angielskich. Od 1932 każda ciężarówka firmy Mack Trucks ma na masce taką figurkę. Bulldog spełnia dwa zadania. Ułatwia podnoszenie maski i jednocześnie jest symbolem firmy i wytrzymałości naszych pojazdów. Bulldog jest elementem historycznym i wiele mówi o każdej z ciężarówek. Srebrny pies oznacza, że jeden z komponentów układu napędowego, np. skrzynia biegów, został dostarczony przez podwykonawcę. A złoty pies? Silnik i skrzynia biegów są naszej produkcji. Po zainstalowaniu maski rozpoczyna się ostatni etap montażu. Zanim ciężarówka zjedzie z linii, trzeba jeszcze wykonać wiele zadań. Kolej na opony. Ogumienie powstaje tuż obok linii montażowej podwozi. Klienci mają do wyboru kilka różnych kół, opon i wzorów bieżnika. Każdy pojazd schodzący z linii otrzymuje 10 lub więcej opon. Aby sprostać popytowi, linia produkcyjna ogumienia jest częściowo zautomatyzowana. Koła i opony są ustawiane na linii montażowej. Maszyna nakłada opony na felgi. Po napompowaniu koła trafiają na taśmę przekaźnikową i w odpowiedniej chwili są dostarczane na linię produkcyjną. Ten Titan będzie pracował na budowie. Jego koła muszą być wytrzymałe i szerokie. Będą jeździć po szosach i bezdrożach. Każda z opon waży 59 kg. Obsługującym je pracownikom pomagają maszyny. To lepsze niż stare sposoby. Jeszcze 12 lat temu używano takich narzędzi. Przetaczano koło na deskę, następnie podnoszono ją, wykorzystując zasadę dźwigni. Wymagało to wprawy. Po osadzeniu na piastach koła są przykręcane. Do tego używa się ciężkiej artylerii. Ogromnych, mechanicznych kluczy do kół. Urządzenie jest duże, bo każda głowica ma własny napęd i wkręcamy wszystkie śruby jednocześnie. 6 śrub wkręca się jednocześnie, żeby koło równomiernie osiadło na piaście. Osiągi ciężarówki zależą od rodzaju ogumienia. Na błotnistych leśnych drogach przydaje się dodatkowa przyczepność, a na szosach liczy się większa siła pociągowa. Odpowiednia opona ma ogromne znaczenie. Nadszedł dzień wyścigów na torze dragsterów Mason-Dixon w Boonesboro w stanie Maryland. Craig i John chcą wypróbować swojego dragstera. Przyjeżdżają różne pojazdy, które będą startować w klasie otwartej. Przed startem Craig i John ostatni raz sprawdzają ciężarówkę. Przeprowadzimy ostatnią inspekcję? Jasne. Ciężko pracowali przy swoim pojeździe. Ale na parkingu pojawił się drugi Mack. To wielka ciężarówka z silnikiem V8. Ma większe wtryski sprężarki i podrasowaną pompę. Z pewnością ma większą moc silnika, ale nie zna wszystkich naszych sztuczek. Craig i John są pewni, że nowe dodatki zapewnią im przewagę.
Zamiast 2 opon mamy jedną szeroką. Zmniejszyliśmy ciśnienie w ogumieniu, by uzyskać jak najlepszą przyczepność. Mam nadzieję, że trafiliśmy w 10. Mamy spore szanse. Pojemność silnika rywala wynosi 16,5 litra, a naszego tylko 12, ale nieźle go podrasowaliśmy. Będziemy się świetnie bawić. Zaczynamy wyścig. Tor ma długość 402 metrów. Zawodnicy chcą się przekonać, kto jest królem szos. Kolej na maki. To najważniejsza chwila dla zespołu dragsterów. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu i wielomiesięcznej pracy udało się wydobyć silnika moc 700 koni mechanicznych. Najpierw obie ciężarówki rozgrzewają opony. W ten sposób oczyszczają ogumienie przed wyścigiem i uzyskują lepszą przyczepność. Na starcie potężny silnik V8 obejmuje prowadzenie, ale szybko musi ulec przewadze świetnie podrasowanej jednostki napędowej Johna i Craiga. Nasza ekipa wygrywa. Ciężarówka przejechała 402 metry w niespełna 16 sekund. Osiągnęła prędkość blisko 160 km na godzinę. Świetna robota. Brawo. Gratulacje. Omal nas nie wyprzedził. Było wspaniale. Doskonały wyścig. Okazało się, że wiedza i doświadczenie mogą zapewnić zwycięstwo. Tymczasem w fabryce w Macungie kolejna ciężarówka zbliża się do końca linii produkcyjnej. Założono już koła. Montaż jest prawie ukończony, ale Brian i Mike natrafiają na przeszkodę. Przyślijcie sprzątaczy. Mamy wyciek płynu chłodniczego. Płyn wycieka na podłogę fabryki. Jesteśmy na stanowisku uruchamiania silnika. Powiedz Weaverowi, że trzeba przerwać proces. Titan musi szybko zjechać z linii, by jej nie blokować. Trzeba szybko usunąć usterkę. Mamy wyciek płynu chłodniczego z silnika. Postaramy się go zatamować. Ciężarówka musi zjechać z linii w ciągu 35 minut. Mechanicy dokonują prowizorycznej naprawy za pomocą kawałka gumowej rurki. Tymczasowo zatamują wyciek i będzie można wznowić produkcję. Możesz odprowadzić. W tej fabryce wszelkie usterki są rozpoznawane podczas produkcji, ale każda ciężarówka jest dodatkowo sprawdzana na dynamometrze. Ten przyrząd odtwarza ogromne siły, które będą działały na samochód podczas użytkowania. Tutaj sprawdza się maksymalną liczbę obrotów silnika i jego moc. Trzeba wykryć wszystkie usterki, zanim samochód trafi do klienta. Po zatamowaniu wycieku można uzupełnić płyny. Wlewamy olej napędowy do baków i płyn do klimatyzacji. Za chwilę po raz pierwszy uruchomimy silnik. Ciężarówka zostaje zatankowana. Używając sprężonego powietrza wstrzykniemy paliwo do przewodów. Musi dotrzeć aż do filtra. Dopiero wtedy będziemy mogli uruchomić to maleństwo. Pracownicy kończą ostatnie zadania. Titan za chwilę odetchnie po raz pierwszy.
Wystarczy przekręcić kluczyk. 605 koni mechanicznych ożywa i ciężarówka zjeżdża z linii produkcyjnej. Narodził się nowy Titan. 6,5 godziny temu mieliśmy tylko stertę stali i części, a teraz patrzymy na sprawną ciężarówkę. Jutro wyślemy ją do klienta. Pracownicy firmy Mack Trucks mają powody do dumy. Ręcznie konstruują jedne z najpotężniejszych samochodów świata. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Smack Jam Studio. Tekst Filip Zubczewski. Konsultacja dr inżynier Krzysztof Ziewiec. Czytał Robert Samot.